Nie wiem, jak wy to widzicie, ale dla mnie jest to problem, który jest do rozwiązania. Wystarczy chcieć. A jeżeli coś już chcemy, to już coś możemy. Więc jeśli mieszkańcy zgłaszają to, to może warto ich posłuchać i wyciągnąć z tego wnioski, a nie bagatelizować problem i odkładać go, który rośnie z roku na rok. A co najważniejsze, że wiecie, kto jest winny temu wszystkiemu, a nic z tym nie robicie. Dziękuję.